A chroeso i chi gyd bore yma ar war y Sul unwaith eto. Mae rhywun yn arfer ebyn hyn a chynulleidfa rithiol yn dydy. Pan fyddwn ni bregethwyr yn wynebu cynulleidfa eto, dyn ni'n dychryn fan eon. Wel, diolch yn fawr iawn a diolch fel arfer wrth gwrs i Peredur am ei holl waith yn tynnu ni at ein gilydd fel hyn. Ac i Thomas wrth gwrs am anfon y ddolen hefyd o wythnos i wythnos. A mae yn braf cael dod at ein gilydd i gyd addoli ar fore Sul. Ac yn gyfle hefyd i gymdeithasu hefyd, a mae rhywun yn gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Wel, dyn ni am fyfyrio chydig y bore yma ar un o gymeriadau amlyca wir y Testament Newydd, un a gyfrannodd fwyaf at y Testament Newydd fel dyn ni yn ei weld o, sef Luc. Gadewch i ni felly addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra bydd yn agos. Dywedodd Iesu, dewch ato fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addwyn ydw i, ac ostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystrau eich eneidiau. Dewch i ni gydweddio. Yr wyt ti arglwydd yn ein croesawu. Pan ydym yn llon, pan yw'n calonnau'n ysgafn ac yn llawn hwyl a chwerthin, yr wyt ti'n ein croesawu. Pan ydym yn drist, ein gobeithion yn deilchion a phobl wedi cefnu arnom, yr wyt ti'n ein croesawu. Pan ydym yn flinedig, ein pryderon yn ein llethu ac angen heddwch a gorffwys arnom, yr wyt ti'n ein croesawu. Pan deimlwn gywilydd ein beiau'n staen ar ein bywydau ac ei ogrwydd yn bwrwy gysgod troson, yr wyt ti'n ein croesawu. Dduw croesawgar, mae dy ddrws di bob amser ar agor, led y pen, ac yr wyt yn ein gwahodd atat. Cyfarfyddwn gyda thi yn awr, diolchwn am dy groeso, a llawen ychwn yn dy bresenoldeb. Amen. Am hynny'n cyntaf ni bore yma ydi 331. Pa le, pa fodd, dechreuaf oliannu'r Iesu mawr. O rheinio'i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Gadewch i ni addoli'r arglwydd.
Mae yna ddau ddarlleniad bore yma. Mae'r cyntaf o Eglwys y Crwys yn ôl Luc, a rhan o'r 7th bennod, sef yr hanes am Iesu yn iachau gwas canwriad. Wedi orffen llefaru'r holl eiriau hyn wrth y bobl, a sy'n mewn i Gapernaum. Yr oedd canwriad ac iddo was, gwerthfawr yn ei olwg, a oedd yn glaf ac ar fin marw. Pan glywodd y canwriad am Iesu, anfonodd ato henuriaid o Iddewon, i ofyn iddo ddod ac achub bywyd ei was. Deithant o'i at Iesu ac ymbil yn daer arno, a mae'n haeddu ti wneud hyn drosto, oherwydd y mae'n caru ein cenedl ac ef adeiladodd ein synagog i ni. Pan oedd Iesu ar ei ffordd gyda hwy ac eisoes heb fod ymhell o'r tŷ, anfonodd y canwriad rai o'i gyfeillion i ddweud wrtho, paid â thrafferthus oherwydd nid wyf fi yn deilwng i ti ddod dan fy nho. Am hynny, bernais nad oeddwn i fy hun yn deilwng i ddod atat, ond dywed air, a chaffed fy ngwas ei iachau. Oherwydd dyn sy'n cael ei osod dan awdurdod o'i finnau, a chynefilwyr danaf. Byddaf yn dweud wrth hwn, dos ac fe a, ac wrth un arall, tyrd ac fe ddaw, ac wrth yng ngwas, gwna hyn, ac fe gwna. Pan glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd at y dyn, a chan droi at y dyrfodd yn ei ddilyn, meddai, rwy'n dweud wrthych, ni chefais hyd yn oed yn Israel ffydd mor fawr. Ac wedi rhai anfonwyd dychwelyd i'r tŷ, cawsant y gwas yn holliach. Ac yn adnodau o lythyr Paul at y Philippiaid, ar rhan o'r 4th bennod. A mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi, bod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. O ran hynny, yr oedd y gofal gennych, yr amser cyfaddas oedd yn eisiau. Nid fy mod yn dweud hyn am fod arnaf angen, oherwydd yr wyf fi wedi dysgu bod yn fodlon, beth bynnag fe amgylchiadau. Gwn sut i gymryd fy norostwm, a gwn hefyd sut i fod uwch ben fy nigon. Ym mhob ryw amgylchiadau, yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sut i ddygymod, boed a llawnder neu newyn, a helaethrwydd neu brinder. A mae gennyf gryfder at bob gofyn, trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i. Hynny, da gwneithoch wrth rannu am i yn fy ngwrthrymder. Yr ydych chwythau Philippiaid yn gwybod pan eithym allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth, nag fi gan yr un eglwys, ar wahân i chwi'n unig, ran gyda mi mewn rhoi a derbyn. Oherwydd yn Thessalonica hyd yn oed, anfonasoch unwaith ac eilwaith i gyfarfod am hangen. Nid ceisio rhodd yr wyf, ond ceisio'r elw sy'n cynyddu i'ch cyfrif chwi. Yr wyf fi wedi derbyn fy nhal yn llawn a mwy na hynny, a mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus, yr hyn anfonasoch wi. A mae hynny'n arogl per, yn aberth cymeradwy wrth fodd Duw. A bydd fy nyw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. I'n Duw a'n Tad y byddor gogoniant, byth bythoedd. Amen. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein Tad, yr hwnnw yn y nefoedd. Mi rydyn ni yn diolch i ti y bore yma o'r newydd, am gyfle fel hyn i ddod at ein gilydd, i weld ein gilydd, i sgwrsio am gilydd, i fwynhau cymdeithas a'n gilydd, ac i'w chlaw popeth arall, i fwynhau yr uchel fraint, sef dy gwmni di dy hun.
Dyn ni'n diolch i ti am ryfeddod y dechnoleg sy'n ein galluogi ni gweitha'n cyfyngiadau ar hyn o bryd i ddod at ein gilydd fel hyn. Ac yn diolch i ti am y rhai hynny sydd yn rhoi o'i doniau a'i hamser i wneud hyn yn bosibl. Yn ystod y cyfnod anodd yma, dyn ni'n diolch i ti am gwmni a chefnogaeth, teulu, chyfeillion a chymdogion. Diolch i ti am bawb sydd yn ein cynnal ac am bob cyfle a gawn ninnau hefyd i fod yn fodd i gynnal y rhai sydd o'n hamgylch ni. Ond dyn ni yn cyflwyno i ti hefyd y rhai hynny sydd ar hyn o bryd yn unig, yn teimlo wedi hynysu. Dyn ni'n cofio'r cleifion, rai o'n prif ni'n hunain yn yr eglwys hon. Cofio am rai sydd yn sâl boed gartre neu mewn ysbyty, neu yn teimlo wedi hynysu mewn cartrefi henoed. O fewn ein cymdeithas o arglwydd, y mae yna rai sy'n ei teimlo eu hunain yn dlawd ac yn ddi-rym. Dyn ni'n cyflwyno i ti y rhai hynny sydd yn gofalu am eraill yn ein hysbytau ac yn y gymuned. Cofio, Dad, am rai y dyddiau yma sydd yn teimlo pwysau gwaith yn llethol. A chofio rhai hynny hefyd sydd yn bryderus ynghylch dyfodol eu swyddi. Yng nghanol newyddion drwg y pandemig yma, dyn ni'n diolch i ti am y newyddion da rydyn ni wedi clywed yn ystod y dyddiau dwytha yma, ac yn diolch i ti am rai trwy hymchwil sydd yn ceisio goresgyn y cyfan. Ac wrth i ni edrych ymhellach allan, dyn ni'n cofio am ein byd yn ystod y dyddiau yma o arglwydd. Am rai sydd yn dioddef nid yn unig effeithiau y pandemig, ond hefyd effeithiau newid hinsawdd a'r rhyfel. Yn cyflwyno'n dyneris ofal di rai sydd yn byw mewn ofn ar hyn o bryd yn Afghanistan, yn Syria, yn Yemen, a sawl gwlad arall. A rhai hynny er mwyn eu hunain ac er mwyn eu teuluoedd sydd yn mentro ffoduriaid hynny sydd yn ceisio diogelwch a bywyd gwell dros y moraudd. Ac yn olaf o Dad, yn ni'n dod ata ti, bob un ohono ni'n ymwybodol iawn o'n hangen ein hunain am dyfaddeuant. Cymer ni y bore yma yn ymwybodol iawn o'n ffeleddau mewn gair a gweithred a meddwl. I ni grwydro llawer oddi ar dy lwybr di a methu'n aml yn dolwg. Maddau i ni o arglwydd yn heiddiant Iesu Grist. Dduw pob digon, llanwn calonnau a'n bywydau a sgariad, a rho yno ni ysbryd o wasanaeth. Dyn ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr ni Iesu Grist, i'r hwn y byddor gogoniant. Yr hwnna'n dysgod ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, egys yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeuwn ni'n ein dyledwyr. Ac na carwen i brofedigaeth
eithir gwared ni rhag drwg. Caneseiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn hael emyn ni bore yma ydy 313 yn Cyneuon Ffydd, gwn pa le mae'r cyfoes gorau, gwn pa le mae'r trysor mawr. Profais flas y bywyd newydd, o fendigaid fwyna fawr. Grym y cariad am henillodd unau'n llwyr. A dyma ni'n troi felly at lyg. Lyg, y meddyg annwyl. Dyna eiriau Paul am ei gyfaill agos a'i gydymaeth ffyddlon hefyd. Yn ei lythyr at y Colosiaid ar ddiwedd y llythyr yma'r geiriau hynny i'w cael. Ar y pryd, fe roedd Paul yn y carchar yn Rhufain tuag at ddiwedd ei oes. Ac ar ddiwedd nifer o lythyrau Paul, mae o'n cyfeirio at wahanol rai sydd wedi bod yn driw iddo, wedi bod yn ffyddlon iddo. Y mae hwn a hwn yn y carchar gyda mi, meddai ni. Y mae hwn a hwn yn dod i'n gweld i ac yn dod â phethau i mi. Ac felly yma, ar ddiwedd y Colosiaid, a mae o'n cyfeirio at y ffaith ymhlith rhai eraill sydd wedi aros yn ffyddlon iddo, hyd y diwedd y mae lyg. Ac felly meddai wrth y Colosiaid, y mae lyg, y meddyg annwyl, yn anfon ei gofion ato chi. Mi glywais i ddeud unwaith bod gweinidog yn gweld un ar ei ora. Mae hynny'n wir, mae'n siŵr gynna i yn anffodus weithiau. Y matwrna neu gyfreithiwr yn gweld un ar ei weisa. Mae yna rhywfaint o wir yn hynny, dwi'n siŵr. A mae meddyg yn gweld un fel y mae. A meddyg wrth gwrs oedd lyg. Awdur y drydedd Efengyl a llyfr yr actau. Ac roedd ganddo fo ddawn i edrych ar y ddynoliaeth trwy lygaid meddyg a chynnig Efengyl newyddion da iddi hi. Trwy ei holl weithiau, mae'n amlygu diddordeb dwfn mewn pobl fel gallwch chi ddisgwyl, a helyntion pobl.
A phob amser mae o'n gwneud hynny gyda chydymdeimlad dofn ac eang. Llygad i edrych ar y byd fel ag yr oedd. Rwan ta, os gawsoch chi eich magu mewn capel fel ges i lle yn y festri, fe roedd yna fapia mawr ar y waliau teithiau cenhadol Paul, fe fyddwch chi'n cofio am y teithiau hynny. A mi fuo lyg yn gydymais cyson i Paul yn ystod ei deithiau cenhadol. Yn llyfr yr Actau, wrth gwrs, dyn ni'n cael hanes teithiau Paul, a phob hyn a hyn, mi gewch chi ddarnau lle mae lyg yn ysgrifennu yn y person cyntaf lluosog. Fe eithon ni i'r fan a fan. Fe roedden ni yn gwneud y peth a'r peth. A phan gafodd Paul ei daflu i'r carchar yn Philippi ac yn Cesarea ac yn Rhufain, fe roedd lyg bob amser yn gyfaill triw iddo fo. A hynny wrth gwrs am ei fod wedi ymroi i'r un gwaith ar apostol, sef cyflwyno ffisigwr mawr y byd i bawb yn ddiwahân. A rwan ta lyg yn anad yr un o'r efengylwyr eraill sy'n pwysleisio bod yr efengyl i bawb. Ac yma lyg yn mynd allan o'i ffordd i ddangos gofal Iesu yn arbennig am y rhai hynny oedd yn teimlo eu bod nhw wedi gadael ar ôl. Yn efengyl lyg, mi gawn ni sawl darlun o Iesu yn ymestyn at y ferch er enghraifft. Iesu yn torri confensiynau yr oes yn ei herio nhw i amser a'i ddiwylliant ei hun, yn dyrchafu y ferch, yr estron, y tlawd a'r difreintiedig. Cyn bo hir, mi fyddwn ni yn dwy'n i gof can Mair Magnificat yn hymor Advent. Lyg, wrth gwrs, sy'n cynnwys honno, a dim ond lyg yn yr efengyl. Ac yn y gan honno, mi rydyn ni'n cael y geiriau i fod o wedi tynnu tywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafu y rhai distadl. Llwythodd yn ewynog a rhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waclaw. A meddylwch wedyn am rai o ddamhegion Iesu sydd ddim ond yn cael eu cynnwys yn efengyl lyg. Y Samariad trigarog, yr offeiriad a'r lefiad yn pasio heibio i'r creadur na'r fin y ffordd, Samariad yn plygu, yn mynd ar ail filltir yn ei ofal amdano fo. Neu ddameg y Phariseiad a'r casglwr trethi, y ddau yn gweddio yn y deml, dych chi'n cofio'r ddameg, ac Iesu ar y diwedd yn deud, y casglwr trethi, y pechadur yng ngolwg pobl, hwnnw aeth gartre wedi gyfiawnhau, nid y Phariseiaid. Wel, sioc, i'r rhai oedd yn gwrando, yn disgwyl wrth gwrs i Iesu ddweud fel arall. A be am rei o'r gwirthia wedyn, wel, lyg yn unig sy'n cyfeirio at y 10 gwahanglwyfus sy'n cael eu iachau gan Iesu, ac un yn unig yn troi yn ôl i ddeud diolch. A Samariad oedd hwnnw, medda lyg. Samariad oedd hwnnw. Ble mae'r 9 arall, medda Iesu? A dim ond yn efengyl lyg, dyn ni dod ar draws Sychais. Iesu wedi mynd i mewn i dref Jericho. Ac efallai mae wyddon ni fod yna rhyw fath o reception party neu ddisgwyl o bobl fawr y dref, allai eisiau cyfarfod y celeb newydd yma. Ond na, fe welodd Iesu ryw hen ddyn bach anifyr yng ngolwg pawb ar ben coeden a phwyntio a dweud, ata ti dwi'n dod i aros, meddai, ata ti. A'r dyn cyfoethog wedyn a Lazarus y cardotyn lyg sy'n sôn am y rhain eto. Y dyn cyfoethog yn byw yn fras a Lazarus druan yn gorfod ymladd efo'r cwn i gael y briwsion o dan ei fwrdd o. Ond yn y byd a ddaw, medda Iesu,
A mae Lazarus y mynwes Abraham a'r dyn cyfoethog yna yn uffern. Allan ni fynd ymlaen, y wraig bechadurus yna, ddath i mewn i dŷ Seimon y Phariseiad, lle roedd Iesu ar y pryd, ac eneinio ei draed ac enaint gwerthfawr. Twt, meddwl pawb, be mae hwn? Ydy'r dyn yma ddim yn deall ffasiwn wraig ydy hon? Seimon, meddai Iesu, ddeis i dy dŷ di, nes ti ddim mo'n hisanu fi. Rhaid ti ddim dŵr i mi olchi'n rhaid, pethau disgwylid i rwy'n i wneud. Mae hon, dydy ddim wedi peidio a'i golchi a'i cusanu, i golchi ag enaint. A dyna'r pethau sy'n gwneud portread lyc o fywyd a gweinidogaeth Iesu mor berthnasol i ni heddiw, achos mae yna gymaint o bobl yn ymysg ni hefyd o hyd, sy'n teimlo bod nhw'n cael eu gadael ar ôl, a dydyn nhw ddim yn cael eu cynnwys. Union chwarter canrif yn ôl eleni, y mis yma, fe basiwyd deddf gwahaniaethu ar sail anabledd 1995. Roedd fe gymerwyd cama breision chwarter canrif yn ôl, a mi roedd y ddeddf honno yn garreg filltir yn hanes miloedd lawer o bobl anabl, yn dwyn a ddewid o ryddid newydd iddyn nhw. Ond ma'n cychwyn oedd o, a mi gafodd y ddeddf ei chryfhau yn 2010, ac mae yna alw heddiw iddi gael ei chryfhau ymhellach. Ond yn 1995 am y tro cyntaf, fe roddwyd hawl gyfreithiol i bobl ac anableddau o bob math i fyny cael eu trin yn gyfartal mewn cymdeithas, mwynhau yr un cyfleoedd â phawb arall. A mae deddfa 95 a 2010 yn gosod cyfrifoldeb ar siopa, mae yna gwaith, capeli ac eglwysi, cwmnïau bysiau a threna ac yn y blaen, i ddarparu cyfleusterau cyfartal ar gyfer pobl anabl, gan addasu eu hadeiladau lle mae angen gwneud hynny. Am rai blynyddoedd, oedd y mam yng nghyfraith i yn gaeth i gadar olwyn, a mi roedd hi'n llwyr gredu mai aros gartref ei lle hi. Dwi'n cofio un tro ni awgrymu y gallan ni helpu hi i fynd i siopa chydig i lawr yn y dre, i mewn i ambell i siop. A'i hateb i oedd, ydyn nhw'n gadael i bobl mewn cadar olwyn mynd i mewn? Gwenu nes i ati syndod i niwed hi. A mi roedd o'n gwestiwn digon teg, cofiwch, o feddwl fel yr oedd cymdeithas yn gyffredinol yn edrych ar anabledd bryd hynny. Wedi'r cwbl, dim ond ar ôl blynyddoedd o lobïo ac ymgyrchu a phrotestio, y daeth deddf 1995 i fod. Ac fe wydda Paul ei hun hefyd, am ryw nam corfforol, ryw fath o anabledd, oedd mae'n ei ddisgrifio fel dreinen yn yng nghawd, ac oedd o'r rhwystr iddo yn ei waith ambell dro. Mi fy'n gweddio llawer i'r arglwydd i wared o rhagddo, ond yr ateb a gafodd oedd hyn. Digon i ti fy ngras i. Mewn gwendid y daw fy nerth i'w anterth. Ac ychydig yn nes ymlaen fel y clywson yn y darlleniad bore yma, fe allaf fod dystio wrth y Philippiaid, ym mhob ryw amgylchiadau yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach, sut i ddygymod. A mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i. A wyddwch chi, dros y canrifoedd mae yna lu o bobl sydd wedi goresgyn eu hanawsterau yn yr un ysbryd. Meddyliwch am munud am y cawr hwnnw o gyfansoddwr Beethoven yn colli glew o bopeth. Chlywodd o'r un nodyn o'i gampweithiau mawr olaf yn cael eu perfformio. A Gabriel Fauré
ynta hefyd yn mynd yn gynyddol fyddar yn ei hen ddyddiau. Neu be am yr artist hyfryd hwnnw, Claude Monet, yn graddol golli olwg. Ond wrth iddo beintio natur, fel yr oedd hi'n ymddangos iddo fo, fe greodd ei gampweithiau argraffiadol impressionist. A mae yna bobl, wrth gwrs, sydd wedi geni heb freichiau, a rhai eraill sydd wedi dioddau stroc drom. A coeliwch fi, maen nhw'n gallu tynnu lluniau 100,000 gwell na dim byd allwn ni wneud gyda 2 fraich a 2 law. Ydych chi'n cofio gwylio Menna Fitzpatrick? A mae hi bron yn gwbl ddall. Yn sgïo i lawr mynydd, 70 milltir yr awr yn y gemau Paralympaidd 2 flynedd yn ôl. Arswyd mawr, fyswn ni'n mentro gwneud dim byd tebyg efo 2 goes gadarn a 2 lygad disglair. Ond os dim rhaid bod yn gerddor enwog, yn artist blaengar neu'n baralympydd eol. O'n cwmpas ni, mae yna rai sydd wedi dysgu byw yn does gyda phob math o gyflyrau heriol, ac maen nhw'n enyn yn hedmygedd ni bob dydd am ei dewrder a'i dyfal barhad. Yn ei hunangofiant, mae'r actiwr Christopher Reeve yn dweud ei fod o wedi byw ffantasi fachgendod yn ei rôl fel Superman ar y sgrin ac mewn bywyd go iawn. Hyd nes iddo gael damwain ofnadwy pan syrthiodd oddi ar gefn ceffyl. 42 oed oedd ar y pryd, a mi gafodd ei adael yn methu symud ei gorff o gwbl am weddill ei oes. Digwyddodd hynny gyda llaw yn 1995 y flwyddyn y pasiwyd deddf anabledd gyntaf yma yn y Deyrnas Unedig. Beth bynnag, mi ddwedodd o wedyn i fod yn arfer a chredu mai Superman oedd person oedd yn cyflawni gweithredoedd anhygoel a rwrol heb ofni'r canlyniadau. Ond mi ddath o'i weld mai Superman go iawn ydy person cyffredin, sy'n canfod nerth i ddal ati gweitha anawsterau mawr. A dyna ddod â ni at y cwestiwn sylfaenol. Beth ydy Apple ac anabl? Y gwir ydy fod gennym ni gymaint i'w ddysgu wrth ein gilydd mewn bywyd yn does. Mi ddwedodd Dietrich Bonhoeffer unwaith bod ar y cryf angen y gwan, lawn cymaint ac y mae ar y gwan angen y cryf. Oherwydd meddai y mae gwendid yn rhan o'n gwaead ni i gyd. A felly roedd Luc yn gweld pethau wrth iddo gyflwyno bywyd Iesu i ni. Mae Iesu'n galw ar bob un ohono ni i'w ddilyn a'i wasanaethu a gwneud y gorau gyda'r doniau a roddodd i ni bob un. Ac wrth ein galw, mae o'n addo ei nerth i wynebu'n hamgylchiadau a'i goresgyn. Mi fyddai'n hoffi dychmygu Dr Luc yn galw heibio yn Rhufain i Paul yn y carchar ac yn rhoi presgripsiwn iddo fo. Ac ar y presgripsiwn mae o'n rhoi Paul yn ei geithiwed blin yma'r geiriau yma. A mae gennyf gryfder at bob gofyn, trwy'r hwn sydd yn fy nerthu, oherwydd pan wyf wan, yna rwyf gryf. Amen. A'n hemyn ola ni y bore yma ydy 301 yn cyneuon ffydd o Grist ffisigwr mawr y byd, dawn ata tan doluriau i gyd. Nid oes na haint, na chlwy, na chyr, na chiliad and y ddwylo pyr.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.